Aram kitai megai Bible kitai. Pegai Bible nuan. Ada ke nya elektronik, ada ke nya uh, uh, ngena Bible book kitai. Okay, uh, kitai megai ya. Haleluya. Aram kitai berdiri. Okay, mana kitai berdiri ya. Haleluya. Amen. Tu jaku Tuhan. Aku arap ke iya. Ngau nak belampung ati. Nama utai ke sebut Tuhan. Nya mega nyadi ba pengidup aku. Aku diberkat. Aku bisi pengidup ti meruan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Haleluya. Ba minggu siti nya kemari, okay, uh, tema ti di pelajar kita begulai kita nyebut nama tema kita? Kitai tu iya nya pengadang dunya. Amin. Amin. Padah ngurang sepia, aku pengadang dunya. Ya, ingat lagi. Aku pengadang dunya. Kitai tu nyadi ke pengadang. Kitai disebut, ya kitai tiap iku orang ti ngaku enggau mulut. Tiap iku kitai ti arap ke Tuhan Jesus. Kitai diberi kuasa nyadi sapa? Kitai diberi kuasa nyadi sapa? John berapa? Satu bab ke berapa? Baris ke berapa? Okey, 12. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, ngagai sekeda, ngagai kitai, ni pun nyebut sekeda dia. Ngagai kitai ti ngaku Jesus. Amin. Ngaku siapa? Ngaku Jesus ti nyadi ke Tuhan kitai. Kitai diberi kuasa nyadi nyadi anak Allah Taala. Amen. Amen. Lalu anak Allah Taala tu ti disebut dikesemaka baka penampak enggau garam. Penampak ti ba kitai nya, nya ti disebut aku meri penerang ngagai dunya tu. Nya kebuah kitai nyebut, kitai ti bisi penampak, kitai nyadika pengadang dunya ti petang tu. Amen. Kitai nyadi nama? Pengadang ngagai dunya ti petang tu. Reti leka jaku nya. Okey. Enggau um, ngambi ku utai nya difokus aku. Utai ke diajar minggu minggu siti nya kemari, iya nya bekeni ke kitai ngangkat ke generasi baru. Amin. Reti jaku nya bekeni ke kitai meri pengadang ngagai generasi baru. Ya. Reti bekeni ke kitai meri pengadang, we give hope to the younger generation. Kitai meri pengadang ngagai sida ya. Juluk kitai deka meda tiap generasi baru baka ke disebut Luke 2 Luke 2 ayat 40. Luke 2 ayat 40 nyebut munyi tu. Anak mit nya mansang besai sereta kering. Iya besai bepenemu lalu pengasih Allah Taala bisi enggau iya. Ayat 52. Okey, 52. Jesus nyau mansang besai, ukai semina ba tubuh tang mega mansang dalam penemu. Iya dikerinduka Allah Taala enggau dikerinduka ulih mensia. Di ba minggu siti nya kemari aku nyebut pasal Samuel mega. Samuel lebuh iya di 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 didik diajar oleh uh, Nabi Eli, ya, iya betumbuh mansang besai tuai dikerinduka Allah Taala, dikerinduka mensia. Now, enti kitai meda nya siti-siti, mansang besai tuai, ukai reti jaku nya mansang gagut, ba English grow in stature. Ya, reti jaku nya be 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 betumbuh nyadi orang ti nemu ngemai pengidup diri, pengidup ti likun, pengidup ti uh, nemu ngelindung diri bekeni ke ngemai pengidup tu ngambika nyadika chunto nyadika pengidup ti meruan ngagai orang bukai. Kedua, bejaku ke pasal mansang kering. Okay, kering ukai semina bejaku kering dalam muscle iya, tubuh iya kering belumba kin kitu ukai nya aja. Tang kering reti jaku nya nemu ngaga uh, stand, uh, berdiri teguh. Okay, know how to make a stand. Bekeni ke nemu ngaga berdiri teguh. Ingat dunya tu penuh enggau penguji. Betul atau kena? Penuh enggau nama? Penuh enggau penguji. Indah dalam primary school, ya, anang nibah kira ba secondary school. Mayuh cerita dia tu nak. Indah student mega ulih nyadi gangster. Indah cikgu mega takut ke student. Begeng-geng enggau orang kin kitu. Amat nak? Tang lebuh iya diiring nangi ke Tuhan, nama utai ti nyadi? Lebuh iya diiring nangi ke Tuhan, iya mansang kering. Reti jaku kering, he know how to make a stand. He got value in his life. Iya bisi nilai ba pengidup iya. Ya, iya enda jual murah. Iya bisi nilai. Ya, nilai jaku laut nya. Okay? Bisi value. Bisi harga. Nama jagi jaku kita Iban? Ya, bisi rega, okey. Bisi rega. Reti jaku nya, iya nemu sapa iya di dalam Tuhan. Amen. Iya enda terunda-runda enggau dunya tu, tang iya nemu ngukun pengidup diri empu. Udah nya, nangkan ke nya, iya mansang bepenemu. Ayat 40 tadi ya. Iya mansang bepenemu. See? Penemu ngasuh orang pintar. Sebut, penemu ngasuh pintar. Okay? Penemu ngasuh orang nya pintar. Nama timal pintar? Nama timal pintar? Belik. Okay? Reti jaku nya, penama penemu nya ngagai pengidup iya ngasuh iya pintar. Pemintar nya ti ngasuh iya ngaga pemutus runding enggau betul. Lebuh iya ngaga pemutus runding enggau betul, pengawa ti dikereja iya diberekat. Amin. Amen. Pengawa nama? Pengawa nama? Pengawa di, ti dikereja iya diberekat. Lebuh iya diberekat, ati iya gaga. Ati ruang bilik enti iya bedau bebini belaki, apai indai iya senyum. Apai indai iya ketawa. Apai indai iya temegah ke iya. Tang enti iya timbal jaku nyen tadi, nama timbal tadi? Lek. Reti nya, iya ngaga pemutus runding ti lek. Aku nanya kita, lebuh iya ngaga pemutus runding ti lek, lek, nama nama leka jaku penuh lek? Oh, belek, okey. Okey, lebuh iya ngaga pemutus runding ti ti baka nya, Sapa ti nyabak? Iya ngasuh ati apai indai iya temegah tauka ngasuh ati apai indai iya nyabak? Ha? Ha? Ngasuh ati apai indai iya nyabak. Ya, ngasuh ati apai indai iya nyabak. Amen. Amen. Nya alai padah enggau sepiak, aku deka betumbuh pintar. Okey, ngagai apai indai, ngagai kita generasi ke tuai, kitai deka ngambi berat tentang nembiak ti baru tu. Dikumbai orang putih, we want to be a child champion.